Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih doqc gouv, doqc loz-hnoi gouv oc. Ih zanc diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Jai-Lauh Huv Gouv. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Mv diuh gouv heuc Jai-Lauh Huv Gouv. Loz-hnoi maaih buo muoz-dorn, ninh mbuo nyei domh gorx aqv lueic haic, kungx deix yiem biauv hnangv, maiv mingh haaix ndau. Laangz zaangc mienh mingh zoux gong, zoux liangx, zoux ndeic, mingh buonv orv mbatc mbiauz, lorz nyanc lorz hopv. Ninh yaac maiv zoux yietc nyungc. Ninh corc aengx gorngv hemx ninh nyei youz mbuo i muoz maiv mingh lorz orv nyanc. Wuov nzunc hnoi, ninh nyei youz mbuo i dauh oix mingh mbatc mbiauz aqv. Naaic gaax ninh mbuo nyei gorx, Gorx aah! Mingh mbatc mbiauz oix zuqc longc haaix nyungc daaih kuangx diuv? Ninh mbuo nyei gorx dau gorngv, Longc haaix nyungc maiv duqv laeh. Wuov ndiev ndoqv wuov ni, mingh wetv daaih hepc gorn mangc maah! Wetv daaih aqv, zorqv daaih faaux jienv diuh aqv, mbatc duqv mbiauz nyanc aqv lorqc. Gorngv liuz aqv, ninh mbuo i muoz ziouc gengh mingh wuov ndiev ndoqv mbatc mbiauz aqv. Ninh mbuo mingh taux zorqv daaih hepc norm gorn wetv cuotv daaih, maiv hiuv duqv zorqv nangh nzung. Ninh mbuo zorqv daaih hepc norm gorn wetv cuotv daaih aqv, nzapv muonc nzengc daaih faaux jienv diuh mbatc mbiauz. Ninh mbuo i muoz mbatc bieqc wuov nyuoz ndoqc nyuonh yaac maiv duqv, mbatc cuotv wuov ndiev ndoqc kuv yaac mbatc maiv duqv. Ninh mbuo ziangh hnoi nyei mbatc yietc hnoi hmuangx, yaac mbatc maiv duqv yietc dauh mbiauz. Zoux gau ninh mbuo nzuonx biauv daaih, ninh mbuo nyei domh gorx naaic gaax ninh youz mbuo i muoz, Yie heuc meih mbuo mingh mbatc mbiauz ni, mbatc ziangh hnoi nyei yaac mv buatc mbatc duqv yietc dauh nzuonx daaih laeh. Ninh youz dau gorngv, Meih ganh gorngv mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih faaux jienv diuh aqv, mbatc duqv nyanc aqv. Yie mbuo mbatc yietc hnoi hmuangx yaac mbatc maiv duqv haaix nyungc. Ninh mbuo nyei domh gorx ziouc hemx ninh youz mbuo gorngv, Meih mbuo i dauh naaic gengh se ndongc naaic nyei hnangv maaih aqv. Hnangv m'zing maengh m'zing mapv nor. Yie mbuox mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih zorqv nangh nzung faaux diuh. Mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih faaux diuh. Hnangv naaic nor, haih mbatc duqv haaix nyungc mbiauz? Ninh mbuo nyei youh laai ga'qiex beqv nyei, qiex jiez daaih ziang naaic zorqv ninh nyei domh gorx nyei m'zing coqv biopc mi'aqv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo aengx mingh wuov ndiev ndoqv mbatc nzunc mbiauz aqv. Ninh mbuo mbatc gorm daaih maiv duqv haaix nyungc. Zoux gau lungh aanx aqv, ninh mbuo i muoz ziouc faaux wuov jiex lomc daaih aqv. Ninh gorx ziouc mingh pai norm ziu caux norm ziu normh. Ninh youz aqv mingh gaeqv zaangh. Ninh youz ziouc mingh gau, haeqv zuqc dauh nda'maauh jaaux tiuv cuotv daaih. Ninh mbuo i muoz ziouc dangv jienv dauh nda'maauh jaaux caa. Ninh mbuo caa duqv m'dauh nda'maauh jaaux daaih aqv, mborqv daic mingh aqv, yiem wuov zouv lungh aanx nyanc. Ninh mbuo gaeqv hlauv daaih, hngaqv hlauv-ndongh daaih dapv nda'maauh jaaux orv buov. Ninh mbuo yiem wuov nyanc gau, nda'maauh jaaux orv torng ndiepv zuqc ninh youz nyei zaux-faang. Nduqc dangh hnangv ziouc buatc ninh youz nyei zaux-faang mbu'ziex norm yaac ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh youz buatc hnangv naaic nor liuz, ninh ziouc gorngv, Aav, oix zuqc siou jienv nda'maauh jaaux nyei hmei hnangv. Gorngv liuz, ninh ziouc siou jienv nda'maauh jaaux nyei hmei dorh jienv nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo i muoz nzuonx taux biauv daaih, gorngv mbuox ninh nyei domh gorx gorngv, Ih hnoi yie mbuo mingh mbatc gau mbiauz, lungh aanx aqv yaac mbatc maiv duqv yietc dauh mbiauz. Gorngv yie mbuo mingh pai norm ziu dorngc daaih zouv nyanc lungh aanx aqv nor, youh laai ziouc mingh haeqv zuqc dauh nda'maauh jaaux nor faix nyei cuotv daaih. Yie mbuo caa daaih ziang naaic zouv zoux lungh aanx nyanc nzengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nyei youh laai aqv jangx zuqc nda'maauh jaaux nyei orv torng naaic ndiepv zuqc ninh nyei zaux-faang, ziang naaic zoux bun longx nzengc mingh. Ninh ziouc mingh zorqv nda'maauh jaaux nyei hmei daaih tengx ninh nyei domh gorx nzaatv jienv m'zing. Ninh nzaatv liuz maiv nangc lauh, ninh nyei gorx nyei m'zing ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Ninh nyei domh gorx nyei m'zing longx daaih, ninh ziouc hemx aqv. Ninh nqemh ninh nyei youh laai zorqv ninh nyei m'zing coqv maengh coqv biopc mingh, yaac aengx mbatc maiv duqv yietc dauh mbiauz dorh daaih bun ninh nyanc nor. Ninh gorngv ninh oix daix ninh nyei youh laai aqv nor. Ninh nyei youh mbu'ndongx aqv gorngv, Hnangv naaic meih oix daix ninh nor aqv. Njang hnoi yie laengz tengx meih dorh ninh mingh wuov ndiev ndoqv daix. Da'nyeic hnoi youh mbu'ndongx ziouc heuc jienv youh laai caux jienv mingh aqv. Ninh mbuo jaa-ndaangc oix mingh nyei ziangh hoc, ninh gorx mbuox ziangx ninh youz gorngv, Mbuo yietc dauh yietc norm ndongh gaatv daaih dorh jienv mingh, zuov mbuo mingh hitv, biom ngaatc zaux daaih, zungx longx aqv nor aqv, zorqv daaih dapv jienv ndongh. Ninh mbuo ziouc zorqv biom daaih, ninh nyei youz dapv ninh nyei youz nyei, ninh nyei gorx dapv ninh nyei gorx nyei ndongh. Ninh mbuo zorqv biom daaih dapv jienv mingh taux wuov ndiev ndoqv kuv aqv. Zorqv haqv haqv daaih nzaatv jienv nzuqc. Ninh gorx ziouc aengx zorqv deix daaih nzaatv jienv ninh nyei buoz. Wuov nzunc ninh ziouc mbuox ninh nyei youz gorngv, Meih yangh gan jienv naaiv mingh wuov ndiev, taux wuov ndiev maengx ndoqv mingh aqv. Faaux wuov ngaanc mingh, maaih diuh jauv nor faaux, meih gan jienv diuh domh jauv mingh oc. Meih jiex taux wuov huaav ndaam-mbaiv, meih laangz mienh nor yiem wuov, yietc laangz mienh naaic wuov ndiev jauv-kuv wuov deix haiz gorngv maaih ziex norm biauv, maaih mienh ndongc haaix nyei ziangh horngh, biauv gomv daaih ndongc haaix nyei longx. Meih yaac ca'maanc maiv dungx bieqc naaic deix biauv. Meih mingh wuov nyuoz laangz dauh wuov bung, maaih norm biauv nor huv huv wuov, maaih dauh auv-nquaav nor, ninh maaih fu'jueiv camv nyei yiem wuov, meih bieqc wuov oc. Ninh gorx hnangv naaic nor mbuox liuz ninh youz, ninh mbuo bun nqoi doic yietc laanh yietc bung mingh aqv. Ninh nyei gorx aqv dorh jienv naaic zung nzuqc, maaih nziaamv lo haaix guoqv jienv, nzuonx daaih mbuox ninh nyei domh gorx gorngv, Yie daix ninh guangc mi'aqv loh! Yie zorqv ninh hngaqv daix mi'aqv. Mangc ga'naaiv, nzuqc caux yie nyei buoz nziaamv lo haaix corc se guoqv jienv, la'hlopv gorx maiv fungx aqv. Ninh youz aqv mingh gorx, mingh taux naaic norm laangz mingh. Ninh mingh taux wuov laangz kuv aqv, naaic jienv mingh gorngv, Meih mbuo nyei biauv geh nyei fai? M'deix mienh ziouc dau gorngv, Maiv geh oc, bieqc biauv maah! Ninh gorngv, Oix bieqc nyei, yaac haiz oix zuqc mingh wuov nyuoz lorz wuov dauh auv-guaav. Ninh aengx jiex wuov buonc mingh naaic gaax gorngv, Tov naaic gaax, dongh wuov dauh auv-guaav wuov yiem haaix hiuv duqv nyei fai orv? Mienh dau gorngv, O, maiv hiuv lorqc, lorz maiv buatc lorqc. Bieqc dangh yie mbuo naaiv nziaauc maah! Ninh aengx jiex wuov buonc mingh naaic gorngv, Tov naaic gaax, dongh wuov dauh auv-guaav wuov aengx mingh go nyei fai orv? Mienh aengx dau gorngv, Naaic dauh auv-guaav naaic aqv, fu'jueiv camv yaac camv, biauv huv yaac huv nyei. Ninh nyei biauv maiv fungc meih bieqc lorqc. Bieqc yie mbuo naaiv maah! Ninh dau gorngv, Mv baac yie nyei gorx gorngv mbuox yie oix zuqc mingh bieqc wuov nor. Wuov nzunc ninh aengx lorz jienv mingh gorx, mingh taux wuov nyuoz laangz dauh, zoux gorx lorz buatc daaih. Ninh mingh taux wuov naaic gaax gorngv, Biauv geh nyei fai? M'dauh auv-guaav dau gorngv, O, maiv geh oc. Meih m'dauh gorx dorngc jauv haic niaa. Ninh dau gorngv, Mv dorngc oc. Yie baac baac hungx jienv daaih lorz aeqv. M'dauh auv dau, Yie mbuo naaiv biauv huv yaac huv, fu'jueiv camv yaac camv. Ninh dau, Mv baac yie baac baac daaih naaiv lorqc. M'dauh auv-guaav dau gorngv, Hnyungv hnangv naaic bieqc biauv maah! Ninh ziouc bieqc biauv mingh. M'muonz ninh bueix naaic aqv. M'dauh auv-guaav gorngv, Yie mbuo biauv huv yaac huv, fu'jueiv camv yaac camv, ih zanc hnaangx yaac zoux maiv gaux nyanc. Hnangv gorngv meih maiv nqemh nor aqv, daaih caux yie mbuo yiem maah! Ninh dau gorngv, O, maiv nqemh oc. Yie baac baac hnamv jienv lorz jienv meih daaih aeqv. M'dauh auv gorngv, Hnyungv hnangv naaic mbuo la'guaih gapv zunv juangc jienv yiem. Yie nyei fu'jueiv yaac camv, zoux maiv duqv gaux nyanc. Wetv hieh ndoih nyanc yaac oix zuqc caux jienv wetv aqv. Ninh dau gorngv, Wetv hieh ndoih yaac oix zuqc wetv aqv. Hnangv maiv wetv maiv yiem yaac maiv haih daaux nqaang nzuonx aqv. Maiv zuqc gamh nziex lorqc. Yie ndongc haaix yaac daaih caux meih yiem hnangv. M'dauh auv dau, Nyungc se mbuo la'guaih gapv doic nor maah. M'muonz ninh mbuo ziang naaic gapv zunv doic bueix. Ninh mbuo bueix gau ndaamv muonz jiex deix aqv. Haiz wuov ndiev laangh kuv nqongh nqongh nyei mborqv lorh mborqv nzox lo haaix. Ninh gorngv, O, apc cingx yie daaih taux wuov ndiev laangh kuv, haiz ninh mbuo gorngv hungh diex nyei sieqv butv baengc kouv haic naaiv. Mv nziex dongh naaic mv bei oc. Njang ndorm jiez sin daaih, yie seix mingh mangc gaax hnangv. Diex ndorm lungh njang, ninh ziouc cuotv mingh mangc aqv. Ninh mingh taux hungh diex buatc ninh ziouc gorngv, O, meih dauh gorx aah! Dorngc jauv haic niaa. Apc-hmuangx meih bueix haaix? Meih mv daaih bueix yie naaiv weih. Ninh dau, Yie apc-hmuangx bueix wuov qaqv maengx wuov dauh auv-guaav wuov aeqv. Hungh diex gorngv, Hnangv meih maiv bieqc yie naaiv laeh? Ninh gorngv, Hungh diex nyei sieqv ziangh haaix daic mingh? Hungh diex dau, O, apc-hmuangx ndaamv muonz jiex deix daic mingh aqv. Yie mbuo ziouc jiex sic mborqv lorh mborqv nzox aqv. Ninh gorngv, Hnyungv hnangv naaic tov bun yie mingh mangc gaax meih nyei sieqv duqv nyei fai? Ninh tov liuz aqv, mingh nzien nqoi daaih, bingx jienv lom ninh nyei lui-mbuoqc, zorqv ninh nyei nda'maauh jaaux nyei hmei daaih, dorh mingh nzaatv nzaatv jienv hungh diex nyei sieqv nyei sin. Ninh aengx zorqv deix daaih nzaatv jienv nzuih baengc. Ninh nzaatv jienv maiv nangc lauh, hungh diex nyei sieqv ziouc aengx nangh daaih aqv. Hungh diex a'hneiv gau gorngv, O, mv nzunc aqv, meih tengx yie zorc yie nyei sieqv longx daaih aqv. Mv nzunc hnoi meih oix longc deix haaix nyungc fai? Ninh dau gorngv, Haaix nyungc yaac maiv longc lorqc. Hungh diex nyei biauv-hlen wuov maaih norm jai-lauh huv nor. Apc-hmuangx yie bueix wuov dauh auv-guaav gorngv heuc yie tengx hungh diex tov norm jai-lauh huv nor. Hungh diex bun jiem bun nyaanh ninh yaac maiv longc. Ninh aqv, gan hungh diex tov norm jai-lauh huv hnangv. Hungh diex gorngv, Meih tengx yie zorc duqv yie nyei sieqv nangh daaih, yie bun nyaanh bun jiem meih yaac maiv longc. Norm jai-lauh huv naaic, da'faanh meih haih dorh duqv, oix longc aqv, dorh maah! Ninh ziouc dorh jienv norm jai-lauh huv nzuonx aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei auv ziouc aengx ganh gorngv nyungc, Meih gan hungh diex aengx tov mangc gaax maah! Haih duqv huaav maengx nqaanh baeng maah! Tengx hungh diex tov norm nqaanh baeng daaih bun mbuo gomv biauv maah! Wuov nzunc ninh aengx mingh tov hungh diex aqv. Hungh diex gorngv, Haaix dauh tov haaix nyungc yie yaac maiv haih bun. Mv baac meih aqv, tengx yie zorc duqv yie nyei sieqv nangh daaih. Meih maiv nqemh nor aqv, gunv gomv maah! Ninh nzuonx daaih mbuox ninh nyei auv hiuv liuz, diex hnoi ninh caux jienv ninh nyei auv gaeng jienv norm jai-lauh huv mingh aqv. Ninh mbuo mingh taux wuov, mangc buatc maaih buo norm ndiangx-gorn nor. Ninh auv mbuox ninh nqox gorngv, Hitv deix meih zorqv norm jai-lauh huv daaih zaaux jienv mbu'ndongx wuov norm ndiangx-gorn oc. Liuz aqv, meih mbaapv jienv naaiv nqipv jienv m'zing, nda'maauh daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, janx-daic daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, jung njaih daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, hnangv gorngv borngz mbiungc borngz nziaaux ndongc haaix yaac maiv dungx nungx m'zing, mbaapv jienv naaiv zuov hnangv oc. Ninh gengh ei jienv ninh auv gorngv nyei waac, mbaapv jienv wuov zuov hnangv. Hitv deix zomc daaih gengh borngz mbiungc borngz nziaaux duih borqc, ninh yaac maiv nungx m'zing. Lungh duih baac mbiungc, lungh horngz aqv. Ninh nungx nqoi ninh nyei m'zing daaih, buatc ceix duqv yietc norm fouv zingh daaih njiec njeiv nyei yiem jienv wuov. Wuov nzunc hnoi, ninh nzuonx mingh bienh dauh auv caux jienv yietc zungv fu'jueiv mingh taux yiem jienv. Mv nangc lauh hungh diex daic mi'aqv. M'dauh auv nyei fu'jueiv yaac hlo nzengc daaih aqv. Ninh nyei fu'jueiv ginx dauh guai yaac guai, ziangh horngh yaac ziangh horngh. Ninh mbuo i hmuangv aengx nzipc jienv hungh diex nyei zaux-mbiec mingh. Ninh mbuo ziang naaic duqv zoux hungh gunv jienv naaic norm ziou-dingh. Ninh mbuo i hmuangv yaac benx mienh longx mienh, benx zuqc ninh mbuo duqv doh naanc jiex daaih maaih camv. Ninh mbuo yaac hnamv gox mangc caux tengx mienh maanh baeqc fingx, maiv ceng hlo fai mangc faix baeqc fingx. Ninh mbuo nyei deic-bung yaac maaih baengh orn orn-lorqc, dauh dauh mienh yaac maaih yiem maaih nyanc. Ninh mbuo gunv jienv naaic norm deic-bung yaac maaih mienh hnamv ninh mbuo. Mienh maanh maaih yiem maaih nyanc, duqv kuh yiem kuh nyanc. Ninh mbuo yaac duqv kuh yiem kuh nyanc yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.